Karbi Anglong along ta Assam Workers Association pen ghonta 48 chakka ban kangkir along Diphu rongsopi along ta bus chelengdunde. Thanu Rongphar pen kerap kachohang. Kardom, Inglongkiri abirta pen neli Sami Nirtina Teronpi, non birta thepi pen arjupon-ik tha. Neli men Mirina Rongpipi. Mirina Rongpipi di. Kethan nangji ma? Men Thanu Rongphar. Thanu Rongphar di. Nangli ke so arni dingpiklo ke di? Nangli ding, oh, no. Mane, lapu nangli pokrak dak pen amatsi kedo kethak lapen kecho-un anta kasiksak dopikoklo. Alang na na sa. Sa do ni sini di, nang puta. Kemara, kene hom lasi na daro. Lasi lasi si thabi kan. Sorkar kan. Sere hai na. De, pusi kachiningri-iklo. Kecho kecho tung ga jata mu ni kami. Lasi local MAC aphan pen Doctor Tuliram Ronghang lapen Doctor Momin aphan nanglitum nangrapdun asonte labangso rakdak, aphek rakdak pu puthot kachethap thuji aphan nanglitum kerap kachohang-iklo. Alang. Rap tete. Nangtum choro party ko. Ko jalo ke. To, chorolo tangte. Keso abang ke pini lo iho. October pensi keso lo. Chiklo ni angbong ke hem NCB dovai en. Amatsi ke ako Diphu ponlo November 20 tarik, November 20 tarik ke operation lo. November 20 tarik operation along ke Diphu kedo chiklo jonni lo he. Chiklo jonni an dolo, mane ke ako akeng churot abang, hadak atum abang ke pini lo mati. Akeng isu abang langle lo mati, labang kaprek le chelang lo mo. Chelang mo. Kana pu he, amatsi neli hala la. Akaprek adim ponlo, hala Diphu ta, ason Ruben Rongphar along ta, ason kechurot keso kepame, jale he. Amatsi nelitum abang hadak ke release chohang de. Release. Release chohanglo, amatsi hadak paklang. Paklanglo, ke hadak pen ta biji dovai nang-en bang ke neli de. He laso ateng kachurot nangdo thukong. Enlap ta. Enlap ta. Ta hini lo hadak. Ruben Rongphar. Neli de lo mane, la operation pu laso pusi langno dak lo. Latum ta. Amatsi ke mane neli abang ako hem chevan thudet. Hem chevan thudet. Hem chevan thudet pen. Ha Diphu pen ta Dimapur pon thulang, Dimapur pon thulo, mane ke halatum abang Dimapur, Guwahati ponlo pulo, Guwahati pon thudet. Ta dak ke konatlo ma. Kechohang ni don rap puriya, kedam kevang ta helo che. Kasiksak ta dokok. Kasiksak dokok. Amatsi mathalo, ma Dimapur abang, tebok her ko asap, rong pen ta. Kedam kevang ta sa-o kejoi van do. Oh, kejoi van dokok pu pule he. Lalo. Amatsi neli abang Dimapur pon thudet lo, neli tum pen. Dimapur pondetlo. Amat nephan dak check lo mati. Corona check lo, positive dokoklo. Positive dokoklo, amat ke laphan ke pondet. Pondet. Positive arum pondet. Ke 5 din ke corona lang rong. Lang rong lo. Corona lang rang rong lo, amat ke, ai kachedam ita pulo mat la ho. Amat ke soi, throk kechok ke arum ponpo, keso bimar langpo pulo de, keso bimar lang nangpo pulo de. Corona ke melo 5 din pen ke. Amatsi ke halaso Naga pen arleng he. Kachebhong. Kachebhong dokok amat, nelitum puso so sada banghini do chomlo, ke phere duklo. Kalang, kalang. Puso banghini ta Assamese alam chingkilo, arleng alam chingkilo. Kalang. Puso banghini ta nelitum. Amatsi ke nelitum hadak hedi, suti chohangdetlo doctor atum lo. Amat atum ta bang, kat ni keningje ke bak. English hedi ese, mai neli pulo ma la, pujale he. Chokchok che che la, pusi ningje lo mon doctor lo. Ta chohang bom. Nangtum kosonsi la-an keso le keponpo ma, pujale he. Monit atum abang daitu nangpipilo ma, doctor abang nangpudun. Nangpipilo sa. Si neli pulo. Pichohai pipo pine problem ma kedam ni pulo. Oh, neli hem pine nonsi phone kevang, hem isi a-problem ma kesung so kali. Pu amatsi neli doctor nang suti chohangdet. Suti chohangdet. Suti chohangdetlo, amatsi ke neli hadak pen number bai throksi lo. Bai throksi lo, anke dak Bokajan alongsi, la Purong aso pen gari kangthum. Hadak anta arlo na nanglo thai hedet. Dimapur pen. Dimapur pen nanglo thai hedetlo. Amatsi dak Bokajan alongsi, ako nangkangthumsi Bokajan pen ako nelitum nangchi laphan kechevang. Kechevang thu. Ke hem nangle 12 baji lo dak nangle thu. Tangte hala operation ke konatsi operation iklo tangte? Ako kalilang ik. La ke Dimapur pen ijo nangbi thulo mati. Ijo nangbi thu pen ako Jorhat chepon thu. Lata 8 din lo de. Ako neli chedun thulo mati, Dimapur kangsam onglo mati. Neli chedun thulo anke neliphan corona nangcheck lo anke corona dokok. Neliphan nangtoijui. Neli korpo kebi abang sa, hadak kedo. Nerkep pen. Nerkep kedo dam pen ke ladak menang angtang ka damlo. Damlo. Sami de. Kimi angthe lo. Kimi angthe avedet lo. Okay. Lata hem cheponlo. Hem cheponlo. Guwahati ako chepon thunoi pulo, Guwahati le pon sita hi son nangthak le pu laso operation koklo. Hadak kalang thithi le pu. Amat neli ding tangka ta avedetlo. Chijor jana chijor, chainong chijorlo. Chijorlo. Ko-an ihi dam suri phlikep, ihi dam suri ingkoi ra pho, ihi dam la-an ko amatsi. Non ani chiklo jon pho ni dolo bon itum se chelang. Se chelanglo. Se chelang chiklo jon pho lo. Operation ke konatsi operation iklo? Operation abang ke ladak achiteng den karotlo, ke lapen arek karotlo. Adim dah. Adim abang ke? Operation hospital adim ma? Abang ke Diphu Medical Hospital. Hospital handi. Oh, Diphu Medical Hospital alongsi operation. Tangte la kesovek amen ke kopi? Kesovek amen abang ke Thanu Rongphar. Thanu Rongphar de. Tangte nanglitum keso chelang ya chelang laplo. Chelang. Komatne lapuson kethe ding pen chenglok local MAC la CM dah lapuson nanglitum aphan nangrapdun abang dolo ma tangte? Oh, mane ladak nelitum Diphu kedo kecheng ahut he. Operation et ahut pen hala dak. Tum mati charge tangbi, suri pho bon nangthon. Kalang di. Nangthon, kalang. Suri pho. Suri pho ke nangthonlo. Oh, suri pho nangthon. Setame puthot ako nanglitum nong ke chelang ya chelang laplo. Chelang. Chelang. mane ason avedetlo, longle phelang pen chenglok chainong bi anta chejor-ik laplo. Jor laplo. Lasi non kikhibom local MAC akehai Richard Tokbi, Forest Board Chairman aphan pini nangrapdun asonte pusi nanglitum kachiningrilo ke. Oh, kalang. Prapjin pen nangrapdun asonte chiningrilo. Prapjin pen non mane non ta neli dak Diphu damthu. Oh. La thap damthu. Oh, pini penap dik ke lason nanglitum Diphu damthupo. Oh, itu jalo. Lasi Doctor Tuliram Ronghang, Doctor Momin atum aphan nanglitum kerap kachohanglo. Nangrapdun asonte mesenji pu jalo ke. Jongsi nangrapdunlo. Ko-an alak bak dam-iklo ni? Itum ke pi kimi kedam-ik. La Diphu kedo lok ta 2 lakh damlo. Dam, mane elo. La dovai pini lapu lapu damlo. Kelang, kelang. Anke Jorhat kedo loksi 5000 lo. Anke Dimapur kedam loksi jo pho pen 3000 lo, pho pen. Mane kecho kecho. Okay. Ini ke 4.5 lakh nanglitum tangka hijik. Sami, non anta poisa kro sami midet. Mi midet. Kalau bang, di jusi ha, dak. Bang kelang mura ding si ako kechelang. Chelang. Ini mina ro tangka bidet pon. Na lang, lang, lang. Lasi prapjin pen nangrapdun asonte me pari pu jalo kedi. Ke la alangli barpi kevang nathu ta pen ta vangvedet si la kerak nathu pensi vang ronglo ke. O kelang lali china pe bang arek si ulai rong, normal vang un-edetlo. Anke lapu pensi abag hondonglo. Anke neli abag kenam ta isi isi 300 mati. Ko-an neli kenam nam. Dei. Ladak pen ta ko-an tangka ne dam-iklo. Dam. Puriya atum an nangcherapdun. Nangcherapdun. Lahai abag pen neli pu pen nangpathai ta. Lasi prapjin pen la kethe ding atum aphan nangcherapdun asonte me pari pu jalo ke nanglitum. Kalang. To. Chorolo.